madume ga jesa motho beautiful people le butsela ka ke lemoga mokoto i am proudly mr mokotos product ka re chane le na ga ile tsana e bile ebile ga e le e lesanwang ge betse gape jalo gee re šhaga ditlipi tsa bamamedi ba batle ba di-change radio ba mame bile limo, hahanze, wihanga, le bala balatedi ba ditaba tse molemo tse ga gantse buigang ka se lemoeng se go sa dipheto di-change radio se sealemo moya sa le godimo nomoro ya mistr mokoto ke zero six eighty-five ninety eight one firty three eile ka ge gole onna ge se rena le nomogo ya mmemmapula e e leng gore bakeng sa go tseba ka sakgo kapaona go engodisesa sele tla tshwara yona ga gona phapang dipakeng tsa nomogo ya mme mamotse le pakeng tsa nomogo ya mmemapula nomogo ya mmemapula ke zero seventy three fifty-five forty-nine twenty-nine five o ka tshwara nomogo tseno bakeng sa saco ge ntse ge tjale pele ka ditebo tsenana tsa le bololo go na le tba e ntaba Kiyak, otsem pelo gagolo smsng tse ntseng ke dibala um ke yakaka leje tsagore ngwana wa ntato wa ka wa mosadi pele o teng a ileng a bololan go na bololotse qaqatu um ntate o ne o thoka ntate ka bone go ti ke gantsho mosadi a o thoke mmagotso Batho ba qaqatu ebile ke bone o na le ntate e mongwe a mooxhosa n sentetseng sms mona wa qaqatu jale ya yeah. ke bonege le teng ka mo naana a usiwa ka bona bololotse gona mon ke mo naa mo e leng gore a usio e ile a re ka mora gore batloega ba ne ba tlilelapeng le ditswejane a ba ke ba le ditogo tsa no tse seng ledi tse ba tsekileng ka leqotqela tsona ka le bololo mme wa ka gopolo ya ga e nee leng go motlholomong somehow somewere a usie noo nqoqetse jele posoyapilene e le gore na o nqoqetse jwang gobane batho ba gore ba kopane le bathoa ba dula ba tsamaya e le bona e le bang e le ditswe jane o ile jalo a gutla sa gutlha mo gutlwo go sela se tlotla tlhatso jwale ausienona ga a sa gutla ebinaneopolelelataba ya gore ebile o na sa bolelele nna fela o na re bolelela ka go felan tloitlesere le seke bela ya le bololonog le balabeseke a leeletsa ga re mosadi a mo mongwe a mophato o na re ke mo tutule ka leleme ona rega aena ga a keta go ithusa a tqeta go kaka re ke mo ttwile ka leleme ke monyeke e laosienoana a tshwa jalo a re ke ne ke tswa dintho tse botlhoko moo ke ne ke sotlwa nako e ntseng e le bale ga ntse ba teng le makoko ba ne babitse ka mona ka ga e ka moe ga ba go cetswa mokete kareng kwwa dipere jena na go ashajalolwa dipere ya bataba eno ya bale ba teng gor atlhaba monate jwale ba thewa bafue le bese ka dikupo jolo yatlhao sa tabaa gore nako e re tseng re thewela gon la ga batho e nna e be nna jarelelang dibese le enog bae ke la dikgomo tseso le tlaba lefue ga o gutlwa heso yab ke jarelela dintho tseno ke a ingelwa ke le mongwe latela tshotlo e ke neng ke e tsotlwa mongwe ditaba tse naana ke di fopotswa ke s m s tse na g tsa bamameditsen tseng ke di bala monane go na le ntate mo mamedi e nwana a tlhalosiitse gtaba ya gore ke tla kena go e nwana wa e wa itsegena go tlo wa qaqatu ke moxhotsa wa qaqatu go na le momamedi a tlhalosa ng taba ya gore um mophatong ba ne ba nyeka basue ka mogago ga ba kata go ithusa bontatebana ba basui ga ba kata go ithusa ba tswa matlapeng ba ne ba ba nyeka ka maleme ba ba tutula ka maleme a bone jalo enkgwetlise tsatabengyaneeleng ya bua ke a osiwa ka hampo lelela makgotso o naga mo tutule ka leleme makgotso wa aqatuise le mofi yona ja le moyang ga e phomoole ka kgotso jale momamedieno g otlhalosa tabena ya gore botabane le le bololong kwa netlhile boapoo motuas gobane basui ba ba robala ba ba tlaaka mogago and ga e lela botlhanoteng ba na le nako aneogoe ba ba jese le dikgotlhele ba na leg goe ba bajesa digotlhela jole ga angwola gona e ke baswi ba ba jesang digotlhela kapa ke banana ba tlale ba tlhoo haemona obane go na le ntwana ya gore la botlhanong le le ne le leng be bana ba haemona ba re ba ya mophatong kwana ba thakela mophatong jolo o thalosa tabeno wa re ba bajesa digotlela ue ntatengona wa qaqwato a itseng ke moxhosa lefu le nana le buang ka lona la moshanyaneno a bolelang ka go ola tlokagalela mophatong ke moshanyane e ke mo tsebang themba ke a motseba themba molang jo ke motseba gagologa gadiwa ha ga e onyetswe ke ke rangwanwaka ha, ha ande yena themba o lagagolela gagoloka ha gabeedi ka mone ke moshanyaene e ke mo tsebang eno ko ree ke ne baka lela ka letlo le le leng jolo ka none gak ntse ke bala um commente ya momamedi i mean S_M_S m s naya mo mamedi maneng a ena ke moxhosa kwa qaqatu lebololong ga o bobebe le ha e le mona basotho ba rata gore lebololo la maxhotsa ka fola batek tsela eratatseng gre ba bitseka yena ga emo le bobebe ba leng ka fela gobaejo le bananyana ba ye ba ba isetsa dijo ga tlalosa gore lefu la themba le bollo mono ga e ka ba balefu le monate ko gre ile ba lefu le bothoko le batabolang dipelo le bona e ntse le babolole jalo o tlhalosa tabayane ya gore bona ga ba theta go tloswa letlalo le ba tlodisiwa mollo madi anong gore a goame a goamisiwa ke lelelakabe la mololo ko re naganang fela fe ba ratiwaba ga ke gaani motho ga tiisiwa motlholo mongwe a e tswa monna o lekanaga a utlwa botlhoko fela private part di-private party ke bo phelo sebaka sa ne ke sebaka se sen cetifica se le getheileng o teta go tlosa letlalo o ntse go thamay le utlwa botlhoko go tho otlole mollo gore madi ao a go ame ke gore lelakabe leo le lekana gore leo ame o tlose bo o fola ke ditaba tsa mofutagofe tsona tseo jole temba e ka re mokgwa wa lefilegae o tlaleile gona mono metlolong ya mollo mono kore motlholo mo sekepe sele go le keteleletse a hata gata bomašalango go utlwa botloko kapa a keteletse a wela ya ba ise le oa hamonge o utlwa botlhoko ntho tse no tse jwalo gobane themba e ne motho ka ke ange ga itekalela gantle ka hlo. o na le legwe le ya gagolo batho ba ka ga e ka monana ka setlabeng ba me tse ba batlhana ba mokitsa mateisi Temba o ditse gagolo ha ga rangwanwaka jale ditaba tse na ha ke ga di fitlha gae mo di diiketsa fihla batho ba bolelelwa nnete ona seso sa sa leful ya mothu eno e keteletse ba enketelelong ya letsatsi e tla bele taba tseoe fela tsa go o feleletse mophatong go sa tlhakise rona ntho e neng e mo ja keefeng fela jale go hlalosa tabeno wa gore bona ba tlodisia moll jwa le tembe lefu le ga le keteletse le tlaya rona boemong bona bo ke motho e ke ngwe tsebangwe ha gol wa ne ke gotsing le ene le ga e ne le moshanyana ga kalo fela jale ge na le ntho ane ya go motho ga a dula ga family member ya gago sebile e leng ka e ka ka gor ke motho e le amanang le ena ke ditaba se senge gantle tse o tlwisang botlhoko tsele e le mo ne ana a tlhalosa tabena ya hore le bona ba ne ba nyaka basuwe ka morago ga ba qeta go ithusa ga o suwa ka lenna ileanmpolelela ntho e tshwanang gore mora mophato eile mmakgotso o na ga a monyeke gaqtaa motlhakole ka leleme ga qeta go ithusa o se ka o utlwisisa fela gore ga se dintho tse a roaneng gagolo tsetsegalag mongwe ke gore jee ka go fela go sebeleletswa satana jale ngwammedieno o bontsha a thabile gagolo ga ditaba tsenana e lore <laughs> um ba kgona go ntsha maikutlo a s bona and di bea jalo kwa tsela e ba di tlhalositseng ka tsona ga nyane ka ganyane mne di tla ketelletse e tsebisagala gona ntho e ne e tseang le bolelong mono ka thata-thata ke feng batho ba tloaelele go ya monoo ba ntse ba theetso jale tabake enana a gore lebololo ke ntho ya ratladi ke ntho ya ratladi e leng satane satane ke ga utwa bitswa ratladi ebe thokolosi ya mono ke sale Ha ba ke ntse ke di bitsa gantle jale go mophato ona o ditswa ka gore ke nyakong go na le tharisa ka morago ka mo e mosemane ga le mophaton mono ga a tlameya goporta mophato ka mogago gobane e kare ke gona mo ratla di a diitseng gona teng e leng satane botsewa ka mo e leng gona teng gorena satane o bitsiwe ke maga laketeletsa fitlha moo ga le bone ke akaya dinthuo tse tse le dietsang go tloa ka mokgwa o lebolayang go mo e e leng gore pogo ena e tlalwang ga o kenwa ba shemane mo e leng gore e tla ntshuwa sephaka e ntse phela ga se yone mesebese ya satane eo s gobane satane ke o tlige o ratang go na mo o tsholelwang madi e tlileng selikanisa haiki siseke tsa handlogging ya leditse mali ha le bone ga ga nako ye o le sabang pholue ntse phela le ntshaso phaka ya ntse phela se hlabelelo se o selisetsa e belo hona ha le bitse a satane hona ha le tsa jelo le re jwele akele maphelong a lona jwele jula ya ba di operation tse nantsa sebetsa mong ya leditse le mabaka a dintjanya go bane ha kutlo rena ntle le monu ke ha ba satane a gona o fihlela jwa monu e gae basatena kgona go fitlhela jwang e ditemaneng tseo tsa mophatong mo a sa biile a na le sebaka seo segae se o tsebi salgang go dutse ka mora mophato um-e lebolo le na le lomla mastefold mokgwa o na ye lebolo tsangka yona o tlameago o fediswe letsa dinyontsha ke dinyontsha ka seka go fela n tho tse enge tse di dietsang o jesa motho se gotlhela jwang ore motho a onye ke ka dibonong molemonngwanganyeke masepa masepa lelaka la bona ka e motho a ja dilaka la bona ka e motho a ja moshwanyana ea ne e mongw ya bomfontheng gwona joo jenana go budes taba ya gore um go na le nako ya ne papa engwa thuwa ka garafi ka radigampoto tseno kapa ka radipisa e ngwa thuwa ka garafi ande garafi tsona tseo ke tsona tsena tse sebedisiwang go tlosa mantle moebag mantle a gona teng gore ba garafe ba latlhele kwana but papa epitlhe yangwa thuwa ka tsona digarafi tseno ka nako nge ka tloa ba fumana papeng mo na masepana a le gona teng and ga o ka wa lhatsa fela go tho matlhatse anong wa je ke bosatane ka go fela ntho eno e le cetsang babolle um lea nyontsha chena le anyontsha, ebileng ha lehlokwe loyo dumelwa, le ka nkroka kamokgo, lesahlokweng ka teng, hakena taba le lona, le ncolile. Ke yona mesebetsi ya satani kaofela yona yena, maphelong a bana ba batho, and ha qete, ha baqeteletse, ba bua ditaba tsena, leketella le utlwa bohloko, le utlwiswa bohloko ke lona, haebala ha injwale masepala ntse leaja, tlohellang basautliwang monate, babuwe taba tsa bona hee. Le tlohelle hona ntse le batsosetsa ka lefu, kabo rona hoba hobosa hore ke mengala. gorebe motho ga o mongwala ke go rebe go jile masepa go jile segotlhela gai boba bodile ke lebe btleng e ke lebe botleng and ena a o sienowa ka enono o la ba tlhokagale a osieno o ile le bololong le ena ka go phaphantsa rona le moya badimo ke bona bareng a le o bolola the next beng o gotlile a o tile lateng re batho ba matswele mokgo a teng re batho ba matswele lapeng male bato o gotlile letswele la ga ke goa ne lelekana le letsoo le nalaka motho ga a ka otaka ketelitse a sa bile a otile le letswele a sa sa lekane ke botise a le motso aleo o na tshosa a le mobe a otile o sa tsebes taba tsaga mediemen teng ke kae ya ba koo qaleyakk kena a tswa dipetlele go a ga e ka morao a gutlhele bollemong o ile ba tlhokagata ga ke tse be ntw e na ba neng ba mo e ntse kayone dikatene go na gobane ke gopola kanako nngwe ke ile mone maa dula ng teng kere ke a mo tlapisa go le thata kapere ka monana go le thata jele a sa bato o bura diropi kotlwa go gona le ntho e thata mone ke sa tsebengna ke engwana mona ditethele monac kapo di ne di sa fola di ne di goroile jale motlholo mongwe di nei di ne di na le digo ke mogogono o le thata jalo jole a tiisitse dirope a sa batla kekenelela ka ba sela paro ke kgone o motlakoloba e ne se le motho eno ge a kulang a sena gmaatla dulang a kakalletsecs kapa ga e ba dutse le teng a dulang bona na go kobea gono e tla ba bothata bone gore motho eno wa opelo ke gona le leqiba ka e kae cs kapa kotsi e e leng gore e tlhoka gore a fumane pholo u leanyontsha babule leanyontsha go tloa go jeng boko mane ge fete re fete le mo nana go na la nyaka batho ka ditongong ke dintshwana tseo o tiisa motho peldo o jwang ga oetsa jalo kapasa ga o bone ka ka ga etsa motho jalo moeetsa pelo le botlhoko ke ntse ke ipotsa ke nne tse ke tshwane dinakong tsa go feta ke re dipolajaanog tsena tse gata-ngata senana mabapi le taba tsa babolen o se o sa tse boo rena go ne o dila goa qala kae goa qetelela kae ebile go na le mantse yane ya reng ditaba tsa mophatong di felela gona iding ga di buee gae mona ba be ba ba leana le <inaudible> tsona tsena tsa gore batho ba tlatla ba iphetese ka ntho tsena tsa ba ba ntseng tsona ga o gotliwa moone o ke ke wa tla tla nnyedisa sebono sa go ya banyanengotho o tla o lebelela ga re fitlha ga e mona ke se ke tluledi tlag montsane se gore se tswile karakelelwa ka bonyaneng go go sheba fela jhenana ga ona motlhan ke o babolang ka tlelapa o keke baba wa lebelela motlholono a se fela tlabe se ntse le tlhomaxlhoma ka gore s taba tsa le bolelong di felela mophatong jle geo tla re iphumanagetswile jwang mafuna a e tsegalang letlatsi le letsatsi motho go sile o sotse ntho e sa tsesweng leebentse le tse ba nnete goro na batho ba na ba shwetseng deep down leebentse letse ba o re nay batho ba na ba shwetseng e ke le se shebeng mothala fela ga e sale covid ba teng covid ga e sale bateng twenty twenty go fitlheleletseg gotqala go bolotswa sele mo sefetileng ga ba ga ke fose go tlowa twenty twentytwenty twenty-one mo dibakeng tseo nakong e o neng o sa bolotswe ga leka bala bona segatlha se e tsa batho ba tlhokagalang go satseseno wa ba swelelang ba bone tate se fokotseile le ke le bue nnete fela le tshabemodimo ga leka bala kwona segatha <laughs> seo se thewa seo ke gona jeenana gape gape go nang le meferefere e na e mengata-ngatag mang o sa tswa thuntse gago tse ona gona tsekisiwang mango gaga thue ga o tse jona go na tsekiswa eng and go na le sebogodi se senw se tlhokagetseng le sethoona se thungwa ka dithun ya go thue go no tse kwa ntho tsa le bololong gonoto ke lexhwashasha le kitso la <laughs> gae le ka ya timelineng ya maphodi afo a mo mane facebook laa dilo bana go na le mongo tsweng ditaba tseno gore motho enana lebaka e la sesose sa lefule ga e ka gono otse kway dintho tsa le bololo ene ke batho ba e leng ba bololo tse ba gale ha le nana ntwe e tse kwa moo ka thata-thata e ka nna bake feng uu botlaswa gadi bo bokalokalo bo kopantseng le bo satane go sa batho di ditshila kgakalokalo kgadikane bothata ke bofeg gona moo so hai kaukoa keng ya kel ya ke pelosga tsa ga go e ka ka kagajole ke gona ke eutlwang gantle stabe na gona ntho e neng e bua moo gantle gantle e ne le eng mo ntse ng fela go thwe go latelelwa bonna go sebeletswa satane aa momogo ya mesetsa mokgotho ke zero six seven eighty five ninety eiht one firty three ga nomogo ya mme mmapula go moti mowaka e gana go dulatle ka kele lo yaka e gana go dula bona go ele zero seven three fifty five forty-nine twenty-nine five lebitso la ka ke lemo gang mokoto ke rata ka go fela ba ratiwa e ban le letsatsi le monate le thonelofetseng ntatenggwe dimo a leetse gantle ra tla di mast fall shale mast fall ga gona satane a ilakaetsa bana lefatshe mo na ba e lengonge ba tlatla ba bitswa ka gore ke bana ba shale naga na g tlotla ba bitsa bana ba gore ke bana ba thokolosi ko re babulle jeelona le basebeletsi ba satane lebasebeletsi ba satane le tlotla satane ka monong lephamisa bogolo ba satane kore bophelo ba mobulle bo matsong a satane gje ixapiletaba eno ga e thoke lerula um-e giipentang giipentag nako e santsana e le teng ga o anang le dintho tsena le die ntse ne le sa tsebe nnete ke a le utlwisisa mooe ne le sa tsebe nnete se le tseba nnete jwaleona jole jenana gore ke bosatane ka go fela ntho eno ga o a nang le dintho tseno etsang sene baetseng moshayanag a ya le bololong ga a tsamaya tleliniking a ile secumcize a gotle a ya e matsong a lone ya leilo moka sebakel se tloekileng se bolokeileng mo boikarabelelo bo leng gona teng gobane le bolelo mane ga gona bokarabelelo ga hona taolo ga gona order Hona na le tabe ene ga teape e e ntseng e ka le ka monana gore hona le moshanyana a tlhoka e mophato eo e leng gore um a itse ha fihla ka menyenyetsi ga ba bolelelwa ke mong mophato menyenyetsi a ben ka mofu ga ba utlwang ngwana bona go tlhoka letse ka moo Ha ba fihla ba fumane setopo sa ngwane eo ka moo sese se bontsha se na le matsatsi sesele se senyea se bontsha se na le matsatsi se tlhokaetse sale setopo sena ga sechecka go fomantshala gore motho eno o na le maqeba a tshabeyang mmeleg gwana wa ha gate go bontshala o kega ke motho a neng a ganngwe gatla tlhokagatlha le bololong mo ntse ng batho ba tisa batho ba bangwe bona ba ile bantho ba igothaleletsang eo o na le mmemo mamediemong e gu tlwileng a tshwaela bue ka taba ya gore maa rena ke s ntho a marena lebollo le suthumo na marena a teng ga abolole le motlotlei ga abolole gola go ba letabayane ya gore ga ke ba ya le bololong baeba malapa a mang a borena ba ka nna ba mo tswela maatlaba ba mo bolaela moo ile ba taba ebuyagagolo enoore ga ke ba ya le bollong ka mabaka karang ona ano marena a lesuthumona bogolo ba ona ga abolole ga e ne ba lebololo etlile ke moetlo e lenthowan letho go ba neng ga ba tlotlei ba sa bolele ke le itlhathobeng ke le ipatleng le ipatlisise le ke le letekise hlabolohang tlabologang ke ya leboa ba ratiwa emane letsatsile monate moya wa ka o flat kaba tse dingw gao o ntse di bala o di bala ba tenako o so o buka ka tsona go na le ntho o tla a buka go ya fitlha pelong ya gago e senggantle k tlwa moya wa ka o lefatshe ga golo ke picture fela gone ke ntho e nka kgona o e mamelela na eo ebe ga ke tswag moo motho yonke nse ke tlla ke mosha babelo kakaga ga wa e tsala letho g ke swile ga tla ke re tlameyago rekerel o buka ka tselanyana e nngwe e nna le yena gona one o fitlhetse dikelelo o di fen a tla ke teleletse go go thutile ka le leme wena gelek